Kâo pơdah hloh. Krăp. Alung kơkuh bơni abih bang met wa, mông anai tơ ayŏng adơi gơmơi, kiăng ră ruai kơ ană ƀôn sang ta lu, kơ tơlơi prăk ƀuah ră anai. Yua anŭn wa ñu. Ră anai anai. Ƀôn sang kơ kring Plei Ku, Plei Tuč. Tơña ră kơ anŭn, hiư̆m pă lĕ, met ñu. Kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp kơ lŏn anai ƀing Yuan anai lu biă mă ih dŏ pơtă anŭn. Pơ rơngiă lŏn ta rơngiă tơlơi ta mơak hiư̆m pă ƀing sang ñu, ƀing dêh thâo ñu ñu lĕ. Hiư̆m pă ñu djă, ñu djă klĕ ƀôdah ñu hiư̆m pă lĕ. Ñu lui ƀơi ta anai, ñu tơña kơ anŭn lah. Đa lĕ dŏ mơ̆ Yuan, đa dŏ kơ Yuan, hiư̆m pă ƀing ñu rơdơi. Tui ih pơmĭn lah, ih yat hĭ pơ kơ ană ƀôn sang ta hmư̆ lah. Dŏ anŭn snei wa ñu. Ih kâo drơi ksiêm, drơi thâo yơh, drơi ƀuh yơh. Tơdah ñu wĭt anai. Ngăn drăp ñu, tui si ih lač. Ƀôn sang ih mơ̆. Ñu mă ba hă, ñu lui hă. Snăn găp anai jơpul ăt drơi tŭm ƀuh lĕ tơlơi anŭn. Msĭ ngă. Drơi tŭm thâo leh. Snăn năng ai diih đa msĕ si lu thŭn hĭn kơ kâo. Ăt ih thâo mơ̆, ăt ih ƀuh mơ̆. Si kâo pia lu thŭn snăn ênuk đưm đă dih. Snăn Prăng hrơi hlâo yơh yơh. Ti čar drơi. Ñu hrơi tal hlâo dih. Ñu lŏ wĭt leh 858 ñu hrơi truh anai. Ñu wĭt snăn ñu lŏ hrơi tal dua. Ti Đà Nẵng dih ñu trŭn. Ñu hrơi truh ti cao nguyên drơi. Snăn leh truh ti cao nguyên si ngă ñu ngă, snăn jing ñu hmâo tơlơi bi blah hŏng phung cộng sản Bắc Việt. Snăn dưi phung cộng sản jing hŏng ñu phung dŏ. Ih đe tơlơi Wa Hô nah. Dưi Wa Hô. Leh dưi Wa Hô si ngă, Wa Hô suôt ñu wĭt 1954. Ñu wĭt ti ala čar ñu dih Prăng. Leh anŭn si ngă ñu wĭt đồn điền ñu. Ƀơi yơh, Prăng anŭn hŏ. Kâo ka lač Yuan ôh. Đồn điền ñu, si ngă ñu jao wĭt kơ msĕ si phung miền Nam Việt Nam, phung Yuan tĭng kơ miền Nam, đah lăn miền Nam. Dŏ miền Bắc ñu jao kơ miền Bắc. Leh anŭn đa dêh lăng lơwơr, đa dêh Kubota lŏm ta gĭt ga, djŏp ta arăng hao, ñu mă bruă ngă đồn điền ti năm tỉnh Tây Nguyên si ngă, ñu brơi kơ ană Đêga či čang drơi. Ñu mơ̆ djă ba wĭt ôh. Msĕ snăn. Ñu lui kơ drơi. Wăt phao lŏ saih, wăt anŭn, wăt đa M3, đa M3 ñu lui jih. Ñu brơi kơ đe. Ƀiădah kơ gŏ tơ tluôn anŭn si ngă, snăn lŏ hmâo Yuan dơ̆ng mơ̆, ti Yuan anŭn, anŭn jing Yuan Ngô Đình Diệm. Si ngă Ngô Đình Diệm ngă. Ngô Đình Diệm ra lệnh mă jih teh dâo ñu brơi đa Kubota kai hma. Đa đa msĕ si phao lŏ saih, phao M3, M3 dŏ Prăng brơi kơ đe dih anŭn. Ñu mă jih yơh, thu jih. Wĭt kơ ñu. Wĭt kơ Yuan. Ih ƀuh yơh. Ya đe ya hmâo dŏ hmâo, hmâo dŏ hmâo ôh. Snăn jing. Snăn. Snăn mơ̆ ruai anai. Tơdah Yuan wĭt si ngă, drơi thâo leh, hlâo adơi. Yuan ñu rŭng snăk. Si ngă ñu rŭng lĕ. Drơi ƀuh rõ ràng năm tỉnh Tây Nguyên. Hlơi khua drơi đưm dih. Anŭn jing Y Bham Êñuôl yơh. Y Bham Êñuôl, ñu pia hing kơ yang ang kơ čư̆ thư thư rơman ƀu gru bung. Hla kơ, hla čăm gru kŏ êman. Tượng trưng cho sức mạnh drơi anŭn. Khăn yang ƀuôn drơi ƀu dlê mơ̆ lŏ ƀiă ôh. Nuk Y Bham Êñuôl phŭn tŭ. Ñu hmâo khăn Sarpa anai, ñu hmâo khăn msĕ si Dăm Săn anai, khăn Dăm Yi anai, khăn Wa Grăm anai, ñu hmâo lŏm ta khăn, đa ñu pia ti gŭ prăng dih anai. Snăn truh kơ 40.000 čô khăn Y Bham Êñuôl. Tĭng kơ Yuan tŭ mơ̆, ăt phải tĭng kơ đe mơ̆, jing ñu pia dơ̆ võ bŏk gơ̆ đôč Yuan. Ƀiădah sĭt lač dŏ khăn dŏ pia ƀuôn Mêga anai, khăn Sarpa. Ih đe mơ̆ng tăm jing khăn Fulro blang. Ih ƀuh yơh. Snăn jing Yuan ñu huĭ snăk. Snăn jih jang tơlơi anŭn tơdah leh drơi hmâo tơlơi dưi. Yuan, si ngă, ñu wĭt čar Yuan. Snăn tơlơi anŭn jing ih nui drơi ƀuh. Tơdah drơi čang kơ tơlơi dưi, yua mă, wĭt wa khua mduôn tơlơi êngiê. Si ngă, drơi čang tơlơi dưi, tơlơi êngiê anŭn lĕ. Jing lĕ, drơi ƀuh, msĕ si mjeh lah wa ñu. Tơdah ih mă mjeh êman, ih dưm hŏ kơbao, ih dưm êmô, ih dưm ŭn, ih dưm nô̆, biăp bê ñu juă jih êman. Bắt buộc êman, ih dưm war êman. Dưm bê mơ̆ jing. Bê ih dưm mơnuih, loại bê, êmô ih dưm loại êmô. Nô̆ ih dưm hơtăng nô̆, loại nô̆ ñu, ñu mơ̆ juă ôh. Snăn mơ̆ drơi. Drơi dŏ akâo ruai anai. Tức là cao nguyên wĭt kơ ană Đêga či čang ta djoi. Snăn ñu mra wĭt. Ñu mra wĭt ñu mơ̆ dŏ snăn. Dŏ dô ñu mra lui. Sa, dua lĕ phung dŏ ung mô̆. Phung dŏ ung mô̆ lĕ si ngă, snăn drơi ƀuh. Tơdah kơbưi anŭn, drơi laĭ kơbưi đe. Ăt kâo ƀu hmâo mơsĕ si kơnuih mơ̆n. Snăn kơ drơi thâo, tơdah Yuan ñu dŏ kơ đê, si ñu srăng jing. Drơi ƀuh laih. Khač ñu dŏ kơ Yuan, si ngă drơi ƀuh. 1975. Wa Hô, suôt Khač wĭt čar Khač. Mi wĭt čar Mi, Prăng wĭt čar Prăng, si ngă drơi ƀuh. Snăn, tơdah Khač ñu amâo hmâo ôh mô̆ ñu, tơdah ñu kơi dŏ ti Sài Gòn, Chợ Lớn, si ngă. Ñu wĭt pha čar Khač ñu yơh. Khač mơ̆n. Tơdah ñu amâo hmâo mô̆. Ƀiădah Khač ñu dŏ laih mơnê Yuan. Si ngă, snăn arăng tạo điều kiện brei ñu jing mơnuih Yuan. Ñu dŏ tơ anŭn, ñu lệ thuộc hŏng chế độ Yuan, Cộng sản Việt Nam. Snăn kơ mơnuih pul, snăn mơ̆ Yuan ti anăp anai. Tơdah ñu dŏ kơ đê, ñu phụ thuộc hŏng drơi. Dưới quyền điều hành kơ drơi. Snăn ñu amâo hmâo wĭt ôh. Ƀiădah tơdah ñu ngă lŏm ta arăng hao mơ̆ djŏ. Ñu sẽ chịu trừng trị pháp luật drơi. Sẽ snăn. Snăn wa ñu. Ok. Yua anŭn anai hmư̆ laih mĕt wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi anai tơi, ayŏng anai mơdah laih. Pơ anai mrô dua kơdrĕč, klâo kơdrĕč laih, dua kơdrĕč ih mblang tŏ sa dơ̆ng. Pơ ƀing ngă bruă Yuan laih ră anai ngă công an tỉnh, công an huyện, công an xã, đa kơ đŏng, yua ngă anai hiư̆m pă tơ ñu anŭn. Tơlơi dai. Dŏ anŭn snei. Ăt msĕ si kơnuih mơ̆n. Jih jang bruă ngă tơdah drơi hmâo tơlơi dưi wa ñu. Tơdah drơi hmâo msĕ si ñu pia dŏ chính phủ, ñu hmâo luật pháp, ih ƀuh yơh. Tơdah tơlơi soh ñu, kơtrŏ, ăt ñu srăng hmâo tơlơi kơtrŏ hlăm ñu. Tơdah tơlơi soh ñu djŭl, ñu srăng hmâo tơlơi djŭl hlăm ñu. Msĕ snăn. Ya ngă, jing tui hlue hŏng bruă ñu ngă, msĕ si pia ƀuh ñu, ra tòa lah, cân bằng là công lý lah, ñu hmâo ký ra dưm kơmŭt, tức là ra phán quyết, ra pŏh sơblư̆. Pô anai, ñu dŏ hlăm ƀuôn sang, hŏng yang ƀuôn ană Đêga či čang. Ñu ngă lĕ, ñu kơčŭt, bi mdjiê lu snăk. Ñu hmâo, ñu pia luật mơ̆n anŭn, điều lệ luật ñu, điều khoản ñu mơ̆n. Nơ̆ng dŏ ñu vi phạm, dŭm thŭn khả năng krư̆ ñu, laih anŭn hmâo dah lu đei ñu ngă lŏ bi wĭt tơlơi ngă ñu hĕ, tử hình ñu đó là tùy hlue luật, ăt ñu hmâo luật mơ̆n. Msĕ snăn. Snăn jih jang, ñu khăm nao luật, tơdah drơi hmâo tơlơi ngă, tơlơi dưi, msĕ snăn. Snăn luật anŭn yơh, srăng ƀơ̆, srăng kra. Wơ̆t tơdah ih pap dưn, ih dŏng dưn mơ̆n, ƀiădah ƀing ñu anŭn jing mơnuih mdjiê mơnuih, ih mơ̆ dưi dŏng ôh, ih đưa vào luật. Ñu pia ih Đêga drơi dui, ŭn rih jih asei, mơnŭ rih jih asei. Ƀuh yơh, snăn. Tơdah mơnuih ñu hmâo tơlơi soh. Čan đei kơtang đei, ñu ngă kơ mơnuih, ñu ăt jih tơlơi hơdip ñu mơ̆n. Msĕ snăn, anŭn ñu pia luật. Msĕ snăn. Ok. Yua ih hmư̆ laih kơ abih bang mĕt wa, ană tring tơlơi, yua tơlơi anai lĕ hăng tơlơi gêh gal, tơlơi phiăn mơnuih, yua dah ta, dah kâo quyết kăn tui, ih quyết kăn tui, ih. Yua lĕ. Ta khăm mă bruă kiăng tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn, luật. Mơnuih mơ̆ng tơña Đêga lĕ ñu hmâo tơlơi phiăn, mơ̆ng tơña Đêga lĕ ta. Pơ Yuan lĕ ñu khăm hmâo tơlơi phiăn, luật pháp ñu pô. Mi khăm hmâo tơlơi phiăn. Bất cứ quốc gia ƀơi. Ñu thành công ñu hmâo chính phủ, ñu khăm hmâo tơlơi phiăn anai. Yua lĕ. Yua anŭn kơ abih bang bruă kơ mĕt wa ayŏng adơi ană pơ sang, plơi pla ah, tơ ih mă bruă Yuan, tơ ih khăm mưn kơ bruă ih ngă. Yua dah tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ Yuan pia anŭn ñu hơdip lĕ ñu hmâo quy luật. Yua lĕ. Hiư̆m pă arăng laĭ kơ tơlơi hmâo quy luật, quy luật lĕ. Hiư̆m pă quy luật. Tơlơi Jrai lĕ hmâo bơyan, hmâo rơnŭk ñu. Hmâo rơnŭk ñu hmâo yan phang, hmâo yan yan ấy. Hmâo mơguah ñu hmâo tlam. Yuan pia có sáng có chiều. Yuan anŭn ta kăn hmâo lĕ wơ̆t ih kâo dŏ hiăp biăp biăp anai. Ƀu djơ̆ lĕ kâo dŏ hiăp nanao anai mĕt wa. Hlâo dêh kâo mơduôn mơ̆n. Ñu thâo plih mơ̆n. Ƀing ih msĕ mơ̆n, ƀu djơ̆ ih kơ ngă bruă khua nanao, hlâo dêh ih pơtrŭn mơ̆n. Ih mơduôn, ih wai glĕ pơ sang, ih wai čô dŏng čô ih mơ̆n, arăng hmâo pô yua ih ôh. Mơnuih mơkăn lĕ yua. Samơ̆ jih jang ih ngă bruă asâo Yuan, ƀing ih thâo mưn bĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp ih pap kơ ană čô ih. Sơrơi dơi arăng lĕ čô ih pô tơ anai, ơi ih ngă tơ anai, ama ih ngă tơ anai, duôn ih ngă tơ anai, yă ih hơdip. Ngŏt ih. Yua dah hơdip mơnuih hơdip tơlơi hơdip lăn ñu hmâo quy luật, có sáng có chiều. Ƀu djơ̆ ôh ta dŏ ñrăng, ta dŏ kơtang nanao. Samơ̆ ta hơdip brơi kơ ană čô ta, ană biă ta. Ƀu djơ̆ ôh tơ arăng tơ kâo anai ama Lư, tơ anai ama Čina, ih Thanh ih. Arăng lĕ ôh ama Čina anai lĕ ñu đưm đă arăng hlâo dơ̆ng ngă ƀai mơai ñu. Si ngă ană čô ih hmư̆ jăk mơ̆, jăk ôh. Tơdah ama Čina ngă siam rơbŭ, ama Čina siam ai thâo krŭ, thâo khăp ƀuôn sang, plơi pla. Arăng bơni mơ̆n ih, pă ih nao ană čô ih nao arăng brơi ƀañ, pơtăm năng arăng brơi braih mơ̆n ih ƀơ̆ng. Anai yơh. Kơmơi msĕ mơ̆n. Ih msĕ mơ̆n. Yua dah ta hơdip, ta hmâo hơdip nanao. Anŭn dah hơdip ƀing ih hơdip hăng Yuan, mĕt wa ah. Ană mơ̆n plơi pla. Ih răng bĕ, lăng bĕ, ih hơdip Yuan, ƀu djơ̆ hơdip nanao. Yuan hmâo dŏ ih nanao ôh. Pôl bip hăng mơnŭ anŭn. Mơ̆ng djơ̆ hơjan anŭn, mơnŭ kơ đuaĭ kơdŏp. Pơpơ̆k kơ dih. Mơ̆ng bip ƀu djơ̆ hơjan rai ñu đuaĭ nao pơ ia ñu dih, ñu luai ñu dih, mdê. Tơ anŭn ñu ta. ta hăng ană ƀôn sang Đêga hăng Yuan ñu mơdê, tơlơi hơdip ñu. Yuan ƀuh Yuan ia ñu hŏk mai anăm ñu đòi kơdưt ia ñu đê, bip ñu đê. Ta mơnŭ lah ană tring ƀôn sang Đêga ta ƀu djơ̆ mơ̆ng sĕ Yuan ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip abih bang bruă brơi ih thâo mưn, ih thâo dlăng kơ amĭ, thâo čang kơ ama, thâo kơnang kơ phung. Anăm hơdip ôh čan păn, anăm hơdip ôh ƀuh prăk mah arăng, ƀuh mô̆ Yuan, ƀuh sai huă, sai hiam ñăm jak, ƀuh prăk deh đĭ dlu anăm mưč mač kơ ayŏng adơi, mưč mač amĭ ama, phưi ayŏng ama, ană mô̆ ană plơi pla anŭn tơnap ih ayŏng adơi. Yua anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang Đêga News kiăng jưh hăng tơlơi ră ruai kơ ană ƀôn sang plơi pla ta, hmâo mơnit mông mơ̆ng đung đĭ dơ̆ng lu hloh hăng Đêga News. Bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih. Tơm anŭn laĭ čăk lu. Bơni kơ abih bang.